mihring nunphung kha chawi kan hmasak phawt a ngai, chumi hnuah chuan tlanna famkim kha a lo la kal leh dawn a. Chumi atan chuan a hmahruaia Pathian lama hruaitu dan chu Pathian lama min hruaitu a ni a tih Mosia dan a te kha. Pathian lama tia min siam chho zeltu kha a ni a, chuan eng nge ni, a inrem fel dan tura pawh kha Mosia lehkhabu a mi ang zel bak kha Lal Isuan a thar engmah a rawn zirtir lo. Puithiam te an awm a, Levi a chi te an awm a, tichuan roreltu te, hnam aiawh upa te khatiang kha an awm leh mai ta a, chu chu mipui siam an ni lo va. Pathian Thlarauvin a lo buatsaih a koh chhuah te kha a ruat ang zel khan, tikhanin rorelna khan an awm ti, an awm ṭhin a, hnam te an enkawl ṭhin a ni. Tah chuan tun hunah hian kan sawi duh taka chu ka thin, ka rilruah hian tunlai chu a lian em em a. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngkaah chuan khua an luh theihna tura insufai te chu an eng a thaw leh a tia. Mahse, hetah hian mipui hi, insufai kan tih hian Lalpa dan leh thupek, Lal Isua Krista a mi zawk a kha, dan zawng zawng famkimna a kha, chumi zawmtute a ti ta a ni, chumi kawng zawhtute a ti ta a. Mahse, kan ramah chutiang chu kan la awm lo va. Tumah kha Lal ramah khan direct-in kan la lut thei chuang lo va. Sawi sawi mah ila, chumi a nihna tur chuan puithiam te, Levi a chi te, hnam aiawh upa te an ṭhut khawm a, rorelna khan din ve ngai tlat mai nih chu. Chu rorelna zawng zawng a chu vawiin nia chuan politics khawvelin a la hria, a ṭhut bet tlat sia chu chu, hetia, a rawn inkeu hawn zel theihna tura 2023-ah pawh rawn tlan chiam kha kan nia, rawn au chiam chiam kha kan ni ta a. Amaherawhchu kan mihring Pathian thu hriat dan sakhuana aṭanga tia hruai chhoh kan nih avangin, kan la thleng thei lo a hei. Niminah in kan rawn lut ta a, Gilgal tih te puithiam leh Levi a chi number aṭang vek khan kei chuan ka rawn keu ta a, ka thinlunga thu rawn sawitu pawh khatia lai number aṭang zel khan a ni ta a. Hun kal ta ah khan, hnam line aṭang te, ti mai ang, tlanna lo lang tur atan te pawh ti mai ang, kal hmasa ah te khan puithiam te an lo in dah ve tawh ṭhin a. Mahni ah puithiam nihna inhriatna te, mahni puithiam a tin ṭhenkhat chuanin, puithiam em em dinhmuna indah lutuk pawh ni chuang lovin, maicham an lo buatsaih ta inkhawmna hmun maw. Tah khan anmahni thudawn dan ang zel leh anmahni a, thu lo thleng ṭhin te an sawi a, chumi ngaihventute an lo kal khawm bawk a ti khan, Sabbath a ni emaw, Sunday a ni emaw, an hun hman danah khan an ni bik kha chu, kan sawi lo vang a. An rawn kal khawm a, thu khan ngaithla ṭhin ta a, chu chu pawl chhuak kan tih ram kha a ni leh mai ta. Pawl chhuak lo ram kha chu hei, kohhran a awm vek ta a. Kha ang khan Pathian thu kha an va ngaithla leh ṭhin ta, an va inkhawm a, kha kha an hun hman dan a ni mai leh ta a. Amaherawhchu tun hunah hian he puithiam leh Levi a chi nihna hi tun 2020 hnu lama thil rawn tlan hi kan thlir kan thlir hian tun hma 2000 bawr vel chho, 2000 hma lam te khatiang aṭang tawh a bul rawn inṭan chho a, puithiam leh, puithiam nihna te lo nei, khatiang ang chi an lo inruat ve ṭhin a, an lo mahni leh mahni kha puithiamah te an lo inchantir ve ṭhin a. Khatiang ram a kha 2023 aṭang khan a tawp hian ka hre tlat mai, keimah hian thuk taka ka han ngaihtuah ṭhin pawh hian. Tichuan 2010 tih bawr vel hnu lam aṭanga tia thlarau hruaia chah tawlh te te a lo hruai tawh te. Khatiang ho a kha tun hunah hian puithiam nihna te, Levi a chi nihna tur te a Lalpan a lo koh thar leh te hi an awm nawk mai a ni tih te hi min hmuh fiah tir ṭhin a. Chu chu mahni a Levi a chi ka ni e, Levi a chi tih chu puithiam te tho an nia. Mahse, a puithiam hotu taka khan ni lo a. Puithiam tak tak te khanin, sir leh sang an khawih a. Levi a chi te kha khami rawngbawlna engkim khawihtu khan ni ta chuan, an nihna kha chu Pathian tana serh hran vek an ni ta, hnam aiawhin Pathian tana serh hran vek an ni ta. Khami keimahni mihring aṭanga inruat ni tawh lo, Thlaraua Krista aṭanga, hriak thih dawng zawka te kha, tunah hian hei in rawn lang chhuak ta zel a ni, min te pawh khan min ngaihtuah tir thui khawp mai a. Hetah hianin thil pakhat kan Johana lehkhathawn pakhatnaah khan, nangni zawng ama hnen ata hriak thihna in hmuh kha nangmahniah a awm reng a, tuma zirtir in ngai lo ve. Ama hriak thihna chuan thil zawng zawng thu a zirtir zawk che u avang leh dik tak a ni a, dawt pawh a nih loh avangin chu mi chuan a zirtir che u ang khan amah a awm reng rawh u. Chu Krista atang zawkin hriak thihna kha in dawng a ni tih hi zaninah hianin i kan sawi lang duh a. Amaherawhchu hriak thih dawng pawh i tun hunah hemi Lalram atan leh tlanna famkim lo din chhuah zelna, lo lan chhuah zelna atana Lalpan a lo buatsaih te hi heta kan Kristianna kan lo inzirtir dan phungah khan Sunday School-ah te pawh zirlaibu chu an rawn keu ṭhin, an ziak ṭhin, mahse an ziak thleng zo ta ṭhin lo a. Rorel dan, puithiamte mawhphurhna leh khatianga Lalpan a koh chhuah te, ram a lo din, Krista Lalram a lo din chhuah dawn chuan an mawhphurhna theuh leh an awm dan tur, an dinhmun dan tur te, an tih tur, an chet vel dan tur ti ber mai ang. Khatianga kha inzirtirna kha kan lo nei ngai lo va. Tichuan hemi thuthlung ramah pawh hianin thuthlung, thuthlung an tia, thuthlung bawm zawn tih te an sawi a. I khatiang buaipuitu tam takah khan chu thuthlung dik tak leh a bawm zawn dana te pawh chu an hre chuang lo a. Eng hi nge thuthlung bawm chu vawiin niah hian tih pawh an hre chuang lo a. Kan au ve mai mai kha a ni hlawm ta a. Tun hunah erawh hi chuan hei, sa nimina kan sawi tawh ang khan hun hian min rawn nang ching ta tlat mai a. Kan dinhmun theuh puithiamte hian kan hriat a lo ngai ta. I entir nan hetia inhmuh khawma, titi khawma, mahni atanga sharing kan tih ang, keimahni atanga i kan lo dawnfiah te tia titi khawm mai mai kan tih ang chu. Leh thusawi ram te mahni a lan ang ang sawi te, khatiang ram kha a ni ve tawh lo, Lalram tak takah hi chuan. Chu chu tun huna nangni ang te hian inhriat hi ka duh em em mai a. A chhan chu insufai te a tih a hi, puithiam te hi insufai hmasa. Chuan midang pawh an insukfai dan an thiam theihna tura lo zirtirtu tur kha kan ni tawh zawk a. Keimahni atanga hetia thlarau atanga i kan hlimna emaw, kan lawmna emaw, thil lo thleng te emaw in share mai mai kha ni tawh lo a nih chu. Dan thu-ah kan lut ta a nih chu, thupekah te. Dan thu chuan puithiam ka chu a chhuahsan tur a ni lo. Puithiam ka atangin dan thu chu a bo tur a ni lo tih te zawlnei lehkhabuah te kan hmuh kha maw. Puithiam chuan dan thu an zirtir ṭhin. Mite engtin nge an khawsak ang tih te. Chu tak chu tun hunah hian he tlanna a lut tura te hi keimah a Pathian thlarau min pawlna te, min hruaina te chanchin ka lo hrilh mai mai kha a tawk tawh lo nih chu. Khang kha chu heta mipui ram chan a ni. Keini chu kan ni ve tawh lo tih hi tun hunah hian heti lai i Aizawl kan rawn luh a, kan rawn riah chhan tak pakhat niin ka hria, phar a ngai tlat mai nih chu maw. Chutah chuanin khawvel a kan nihna hrim hrim a hi i kan thinlung mizia cross kan tih a kan buaipui tak hian chinral a duh tak a chu i mihring atanga kan thinlung he kan khawvela, khawvel leh a chhunga thil awm a tih taka kha, a chhunga thil awm te chu a tia a sawi ta a. Chungah chuan Lal Isuan mihring tibawlhhlawhtu tikin a rawn khaikhawm ve thung a. Inngaihna te, rukrukna te, tualthahna te, awhna te, chapona te, sualna, bumna, itsikna, sawichhiatna, atna te, chapona te. Khang thinlung zawng zawnga kha cross-ah khan Krista-ah chinral ni tawh. Keimahah chuan khang kha chu thlana phum a ni ve tawh a ni tih hi theihnghilh lo a, keimahni mihring mizia hi a thih ral a ngai ta a ni. Tun hunah hian mi tam takin i thawh lehna nun chang tawh ang hul hualin i an thusawi kawngah te, an thiltih kawngah te an sawi ṭhin. Mahse, an mihring hlui mizia khan hma la hruai tlat ṭhin. Itsikna, sawichhiatna te, mi chanchin chhe lai kan hmuin a sawi chhuah te hi i puithiamte dinhmun a ni ve tawh lo. Puithiamte ka atangin a chhuak ve tawh tur a ni lo. Tu pawh ni rawh se, an thlarau dawn zawnah leh Lalpan a hrualna, mahse kawng dik erawh chu an lo kawhhmuh ang a. I chutiang chuan ti rawh tih lam ni lovin an lo sawi ve ṭhin ang. Chung chu thlarau rah a mi ah khan a rawn fun khawm leh a, Paulan. Thuhnuairawlhna te, dikna te, maw, inremna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, chi tinreng kha pakua, chi kua zetin a rawn sawi kha maw, kha kha thawh lehna chu ni ta a ni. Khami nun a awm si loh chuan kan mihring hlui a mi bawk khanin kan thawh lehna ah khan, thawh lehna kan tih ah khan, kan hmui kha a la thunun tel tlat bawk a, kan thinlungah a la riah ve tlat bawk chuan cross ah khan a la ral lo nih chu. Chin ral a la ni lo. Mihring ngai bawk, sual ngai bawk kha kaihthawhin a rawn awm tel leh tlat. Thil inpawlh chawh chawh rawia kha a rawn tho leh tlat. Chuvang chuan a fuh thei lo va. Chuvang chuan remna te, tikhan mite an ṭhatna lai kan sawi ang a, an ṭhat lohna lai, an tlin lohna lai erawh chu kan hmui aṭangin chhuak ve lo phawt rawh se. Tih te hi, tih te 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 kha puithiam dinhmun a nih chu maw. Mahse, hei, kumin chhoah June thla lo ni ta a, a kum 40-na niminah kan sawi tawh a, a rawn bikin chiah kan tihah hian, nangni pawh in dinhmun in lo inrem fel zel theihna tur a hi, hmingpui te pawh ni vek mama te. Nakinah chuan hei, manganna te, thlabarna, thinlung chhunga hlauhna in a rawn luah te hi kan awm ṭhin a nih chu. Mi mangang te, tin thihna in mi hrut nasa tawh bawk a, chung zawng zawngah pawh chuan puithiam dinhmunah khan lo inhlang kai hram teh u, a practical in tih a hi, ka chah duh che u a. A hmasa berah chuan in pianpui, in thisen zawmpui, in u leh nau, in fate, in rila rah te an awm a nih chuan, chung ho lakah chuan puithiam nihna in ding ngam rawh u. Natna eng emaw a lo awmin, doctor te hi khawvel puithiam an ni. Maw? Damna tih damna kengtu a ni a, chemical hmang vekin a ni tawh a. Tunlaiah chuan thiamna inchher chhuan zel khan tiang hi a rawn siam chhuah a nia, mihring finna inchher chhuan zel. Pathiana puithiamna, Krista Isua aṭanga tlanna, a thisena min tlanna avanga puithiam tak ni tura min hnutchhiah, a thu min hnutchhiah ah hi chuan khawvel doctor te hi a pan ve tawh lo. Chumi dinhmun a chu luah zo turin nangni pawh inbuatsaih thar ula. Rinna tak takin chu chu in chanvo a ni. Chhungkuaah bul in ṭan ang, a awmzia chu tun hunah hei chhiatna manganna tam tak awmah hian kan thisen zawmpui te, kan fa te, kan hmangaih a te hi he Lalram thu hi hrethiam lo mah se Lalpa tan kan hauh thei maw, pakhatna. Tichuan, heng natna chi tinreng lo tlan mek lakah hian an tan Lalpa hnenah kan hauhin an nunna kan hauhsak thei a nih chu maw. Nunna hi a pawimawh lutuk tunah chuan mi an mual an liam zung zung hi nunna humhim hi a pawimawh tawh lutuk. Chuvang chuan puithiam i nihna kha hmang ṭan rawh tih hi zaninah ka hrilh duh vek che u. Mama te pawh an ni vek. Kan puithiam nihna kan hmangaih te a. Chu chu rei lo te a, hei October thla chho vel kan rawn thleng chho ang a. Tun aṭanga khatianga chhung leh kuaah te bul in lo ṭan chuan October velah chuan hnam atan maw, hnam pum huap tura ding chhuak thei turin in lo inbuatsaih kha a ṭha ka tih khawp mai a, thlarau hma lam pen zel, hma lam pan zel tur chuan tun dinhmun aṭanga dinhmun sang zawk a tia, sang han ti mai la, mihring ṭawng a nih chu, hmasawn zel tur ti zawk ang, hmasawn zelna kawng step a kha in rawn rah theih kha ka beisei em em a, chungah chuan mi reng reng mi mangang pawh ni se, dam lohna nei pawh ni se, damna duh pawh ni rawh se, zai ngai khawpa doctor ten an lo tih pawh ni rawh se, damna famkim kengtu in ni tawh dawn, Gilgal a ni tawh avangin Gilgal in lo thleng tawh a, Peniel ah Lalpan thlarauin a lo buan nasa tawh lutuk che u a. A buanna che u aṭanga nangmahni aṭanga thil lang kha mite hnena share kha a ni tawh lo kha chu rawn kal ve mek te chanvo a ni. Nangmahni ah chuan in lo Peniel nasa tawh Lalpa nen. Chutah tak chuan Peniel aṭang chuan thlarau rah kha a lo lang tawh tur a ni. Mahni nunah, mahni thinlungah, mahni hmui thunun te nen. Chutiang chuan chu chu keimahni a ni. A baka chu ṭhenawm khawvenga a ni emaw kan hmangaih te maw, mihring zawnah hian hmangaih kan nei ve vek hi, thisen zawmpui u leh nau kan nei ve vek. Chung ho tan chuan doctor pan buai ngai lo, mangang lova, he kan hmangaih te an awm vek theihna turin Lalpa tan kan hauh thei a, chu chu kan puithiamna kan hman chhuah hmasakna tur a ni. 2017 aṭangin kei pawhin a hma pawn ka hmang zeuh zeuh tawh a, 2017 aṭang khan thuk leh zualin he ram ka rawn tlang au hma khan ka hmangaih te ka ti mai ang, ka thisen zawmpui, ka pa aṭanga chhuak, ka nu leh pa aṭanga chhuak ka unau te, tu leh fa te nen tikhan ka lo hauh ve tawh. Tun thleng hian mang anga doctor pan ngai an awm ka hre lo va. Ka beng hi ka chhi ve leh zauh ṭhin a, an awm lo, Lalpa hnenah lawmthu ka sawi ṭhin. Ka nau Saiha mi erawh chu hman deuh lawk khan Delhi lamah a kawng vel te zai ngai a nia, hma daih aṭanga neih tawh. Mahse, zai tur an chawh reng ṭhin, zai lo awm reng ṭhin a khan zuk zai tir a, chu chiah chu tun huna ka hriat a ni. Chuvang chuan Lalpan chhungkua annin min hrethiam lo, mahse keini chuan Lalpa tan hmangaihna in Krista, Pa hmangaihna Krista Isua awm, aman min hlan chhawn tak hmangaihna kha kan hmang chhuak ve leh ta. Kan unauten min hrethiam loin, min ngeiin, min huat chang ten nei maw? Min zahpui ngawih ngawih, min hmuh duh loh chang pawh nei, mahse keini chuan hmangaihna in Krista avang zawkin kan bei let lo a, kan tuam hlawm tlatna chuan an tan puithiama kan lo din ve na kha vawiin ni thlengin hmuh turin a la awm a. Hei keimah ngei pawh mihring lama fanau rochan Lalpan mi pek te pawh manganna, damlohna, doctor hnenah mang anga tlan ngai thawm engmah ka la hre leh ta lo reng reng ta a ni. Chuvang chuan Lalpa hnenah lawmthu ka sawi ṭhin. Hei, amah nena kan inneih hnu hian, kan innei ti mai la kan han awm ho hnu hian, ani pawhin ril a rah pahnih a nei a. Khatia kan han awm ho takah chuan ka tia, kei pawhin a fa te kha, chumi ah chuan ka lo fa hrin tawh te ang chiah khan ka hlan ve leh ta vek ta a ni. Ka hrilh chuang lo a, ani pawh ka hrilh chuang miah lo. Ang khat vek khan ti khanin mihring aṭanga keimahni chi thlah ngei a kha, keimahni aṭanga chhuak kan ril a rah te kha Lalpa tan an hrethiam lo, kan kawng a zah pawn zak fo ang, mahse, hrethiam lo mahse keini chuan Lalram atan kan hauh ta tlat mai a ni. Chung chu Lalpan vawiin ni thlengin ama lamah pawh a fate pawh harsatna manganna deuh emaw, hriselna lam thu emaw hetiang hi a awm lo, tun hma zawng pawn an awm lo. Tikhan awm lo tluan zel anga Lalram chuan tur hian a tam thei ang ber. Chumi chu kan duh tawk tur a ni lo, puithiam chuan hnam puithiam nihna, hnam pum tan hian Lalpan min lak chhuahna tur kawngah hian thihna tam tak lo kal mah sela, hnam aiawh ding thei turin khatah khan keimahni kan chakna te hnam tana kan din ngam zel theihna turin kan inbuatsaih chhoh zel kha a ṭhain ka hria a. Chungah chuan Lal Isua thupek tawi te te kha a ni mai. Mihring tibawlhhlawhtu a tih ang kha, keimahni mihring aṭanga chhuak kha keimahni ah hian awm lo sela, chuan thlarau rah zawk a kha, nakinah mi mang ang te pawh tikhan in lo titipui mai mai, in lo kawhhmuh mai mai kha. Chumi ah chuan ṭawngṭai dam lam ni tawh loin khami thu anmahni an rawn keu lut ve chiah, keu lut ve tura in hrilhna khan an dai chin apiangah khan damna an chang dawn. Chu zawk chu a ni. Revival aṭanga intihdamna te, heng tiang zawng zawng hi engteh chiam a ni lo, damna tak tak a ni lo. Boruak siamna mai chauh a ni. Bethesda dil phone ang chiah kha a nia. Mahse, vawiin nia kan damna kan ken tura hi chu Krista thupekah hmangaihna te, remna te, mi huat kan neih pawhin kan lo huatna te kha reh tawh rawh se. Lalpa hmangaihna in an tan kan ṭawngṭai sak let zawk theihna te. Kha kha nangmahni ah mai ni lo, nangmahni aṭanga damna beisei an lo kal a nih pawn, a nih loh pawn an manganna rawn sawi an awm a nih pawn, chung te te in lo kawhhmuh a, rinna an dai ngam phawt chuan doctor hnena zai ngai khawp pawh ni rawh se, an dam ngei ngei ang, zai ngai lovin. Chu chu keimah hian finfiahin a awm tawh a, ṭum hnih finfiahin a awm tawh. Chuan kan sawi leh ṭhin ang a, 2023 hnu lamah pawh hemi AIDS kaihhnawih natna pawh an dam tlat a ni. Miin an duh tak tak chuan an dam tlat. Chuvang chuanin puithiam nihna dinhmun tak tak chelh tur khan thlarau lamah engtin nge kan inhmuh leh ang tih pawh hriat a ni lo, mahse lo inbuatsaih rawh u. Tichuan Lalram rorelna ah hian keini nupa pawh YouTube-ah kan thusawi te chu in ngaithla ve vak lo ang a, nangni chuan. Tunah hianin hmasa a hmannia kan rawn kal khan Reiek aṭanga kan haw chhoh pah khan Lok Ayukta ah khan he tar pension chanvo te ration lak theih loa an siam chan chungchangah te. Hei hi Aadhaar card vanga aw an cancel na zawng zawng a kha. Khang an cancel sak a te pawh kha, court ah khinna turin petition te kan rawn theh lut ve a. A chhan chu khua leh tui te, hnam fa te, ram fa te, Krista a mi te, maw, Krista avanga mi thianghlim ni tura a lo koh hmasak te, an chanvo ei leh in tur leh tar pension mai mai thik tham awm miah lo tlem te leh nghal an han hren sak a. Nupa te rek chauha awm, hnathawk thei tawh lo, kum 70 chuang chuang ni tawh te pawn awm. Engmah mahni ei in hai chhuak thei tawh lo. Khang kha an ration te leh zel an han cancel sak te kha Lalram zia a ni tawh lo a. Hnam fa te, hetia India ram constitution a pui ber Lalram ka rawn sawi ṭhin laia hian chung chu cancel loh kha a huam vek a ni. A huam tel vek. Chuan India ram ina a ziah danah phei chuan an sakhuana, an rinna leh a kawng an zawhna kha zalen takin an kalpui thei tih vek a ni. Chu kan kalpui thei a chu kan ei leh in leh tar pension te hmangin harsatna min rawn siam sak a, an rawn nek chep ta tlat mai te pawh hi tun hmain tumah dan thu a khingtu an awm lo avangin ti hian min pal zut vel ta mai mai, khawtlang VC mai mai pawh in min pal zut zel. Mahse hei hi constitution-ah a tul nih chuan Supreme Court-ah pawh kan thlen thla zel ang kan tih a kha a nia, hei census kal lai mekah pawh hian. Chuvang chuan keini nupa erawh hi chu a hnam pum huapa khatianga rorelnaah, roreltute an awm a, Israel fate hun laiin ram lawh tawh hnuah hmelma ten an rawn beih pawha roreltu an neih chuan roreltute kaltlangin Pathianin a hnehtir ṭhin. Khami ang dinhmunah khan keini pawh ti lai hian hnam te khata Lalpan mi thianghlim ni tura a koh hmasak lo kal hmasa a te nek chepna leh inhret behna ram a kha a dik lo ve tiin he kan sawrkar ngei a hi a khinna tura te kha kan theh lut kha a nia. Chutiang chuan eng angin nge an rawn ngai serious dawn nge dawn lo chu kan hre lo. Mahse, engmah lo a ngai lo, an pal liam mai mai a nih pawhin kan ti leh ṭhin anga, a tul chuan Supreme Court thleng pawh kan kal ang kan ti ta a. Chutiang chu kan kawng zawh a nia. Mahse, chutah chuan puithiam te chuan mi te reng reng a hi dan leh thupek thianghlimna thu insufai a tih hian kawngka an luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e a tih tak a hi ram luah tur beram no thisena sukfai a tih hian thikna te, khakna te, huatna te, elrelna te, sawichhiatna te kan thinlunga awm ṭhin kha a thi tawh tur a ni. Chuan hmangaihna leh remna te, thuhnuairawhna te, dawhtheihna te a inthuamin chu nun aṭang chuan midang te pawh chu chu kan lo kawhhmuh phawt ang. Chu chu a hmahruai a ni tawp. Kum 2 kum 3 vel chhung chu hei bak hi thupharh tur, dan thu zawm tur a awm teh chiam lo. Kan hnam, hemi ram tak tak channa famkim kan luhna lehna turah hian maw, hemi thuah hian a famkim tlat mai a ni. Chuvang chuan chumi te te chu in lo bul in lo ṭan theih chuan a ṭha awm mang e. Maicham hrang hrang te hian mahni aṭanga kan dawn dan leh khatia aupui vak vak ni tawh lovin Lal thuah hian lut tawh ila, hmangaihna te remna te inzira nunpui thei tura kan lo instruct, kan lo inkawhhmuh ve zel a hi. Chutah chuan a ni, a hmahruai tak tak te an rawn inrem chhoh zel anga, chumi number chu a ni, rawn kim chho zel anga chuan tuna sawrkar kal lai mek pawhin a tawpa a rawn zui bum bum tur Pastor Chhawnan a tih kha maw, thirkawr ha chuan a zui ve, a hnung lama a zui bum bum a tih kha, kha kha a ni zawk a ni tih te kha. Zaninah kan sawi, kan share lawk duh nih chu, in awmna Gilgal kan rawn thlen khan, he te te pawh hi sawi chhuah a chak awm mang e aw, hmahruai atan thukam keu nan tiin ka rilru a awm reng a, hei vawiin nia. Tilaia kan inhmu khawm leh a, chuvang chuan khang te te kha chiang zawkin a tak taka dai hmasa turin Lalpa hmingin ka sawm che u a, Krista ah hriat thihna indawng tawh chu tuman an tihbuai theih lo a ni. Tu emaw lo kal a, oil nena tia a rawn hriat thih che u kha a ni ve tawh lo, hemi ram hi chu Krista aṭangin hriat thihna kan dawn avang alawm, Gilgal hmun te pawhin lo buatsaih a, Peniel tih te pawh tar a ngaih dawn maw? A tiang zel khan, chuvang chuan khiti lah khi kan awmna hmun ṭheuh aṭangin Lalpa Thlarau nena thawk dun zel turin zaninah hian han share chhuah lawk kha ka rilru a awm tlat avangin hun ṭha te kan ngah lo va, keini pawh Serchhip lam te kan pan leh mai dawn bawk si a. Chuvang chuan kha te kha remchanna kan neih takah kan ti ri dawn nih chu. Damna chungchang, damna chungchang a sawi khan thil sawi lawk ṭawngkam hi ka thiam lo a. Nizana ka mut lai khan kan buan te hi tisa leh thisen te ni si lo a tih kha mi chungchang Bible chang te, he khawvel thim chunga roreltu te leh van hmuna thlarau sual chungchang vel khan na deuh hian keima ah hian te min rawn englo ta nih chu. Heta nachina sawi bawhchhiat hma Eden huana kha mi kal chho zelin a vawiin nia thihna. Chu chu nizana chanchin thar kan en leh khan heta Pi Rinpuii bawk hi ka sawi leh lo thei lo a, tunah Health Department a ni tlat si a, changtu a ni si a. Chuanin ani pawh Calcutta lampangah te zuk chhuk thla leh a, ani pawn theih tawpin khawvel thiamna leh finna hmanga dam tumna. Chuan mahse keini te, keimahni, keini ho erawh hi chuanin Krista ah chiah damna famkim chu chu Baal maicham inhalsiakna in hi, thil hi a tlan tawh. Anni pawn an theih tawp an chhuah a, keini pawhin a inthlahdah lo a, kan theih tawp amah Pathian Krista ah chiah damna famkim. Chumi thu te chu ka nunah hian na tak hian min rawn nek a nih chu. Theih tawp khawvel damna an tih laiin hetah khut aṭangin ṭha awm taka a lang, mahse a tawp thihna kawng zel a la ni si a. Vawiin nia heta khawvel zirthiamna aṭanga chu chuan eng anga ṭha ropui, enge, eng hmanrua rua nge khawl an rawn chah luh tur te leh thil hrang hrang ang te, mahse khatah kha dam hlenna, he Pathianin a kan hnam min tumpuina chu he thi thei hian thih theih lohna a sin ang a, he ṭawih thei hian thih ni hmel hmuh tawh lohna ram chung ang te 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 chu ka sawi duh lawk a nih chu. Keini chuan kan sawi kan lawk ang maw? Heti laia thuthlung ram aṭanga kan lo chai ve ṭhin ang kha kan zuk tawng a ni lo a. Khawvel roreltute leh khawvel mi thil ti thei zawk tena kan Pathian zirtirna zawk kalsan sia khawvel finna aṭanga damna te, thil tih theihna te, suma inhai vur tumna te maw, khatiang kawng an hawng tia an englo vak vak a hi, kha zawk zel kha kan do a nia. 2023 ah pawh kan rawn beih ber kha chu politics a nia. Aw, tunah pawh hian department an chan vo zel a, agriculture pawh ni rawh se, kan Pathianin a leilung, thil siam zawng zawng ten Pathian fate lo lanna ni nghakhlel takin an thlir tih hun atan khan, khatiang zela kha zawk a khan ni kan rawn buan tak a chu maw. He khawvel thim chunga roreltu te leh van hmuna thlarau sual awm ho te kha kan rawn bei ṭhin ta nih chu. Mihring te hi chu taksa neia a dah te hi chu hnam fa te hi Lalpan min tlan chhuah vek a duh bawk si lai a hi. Khami te kha kan sawi belh lawk a nih chu.